Shalom, toda alabanza y gloria a Yahweh Bashem Shai, Bahasham, Raja Kodash. Yahweh es el nombre del Padre, Yahweh Shai es el nombre de su Hijo. En el hebreo antiguo, doble honores a los apóstoles y los ancianos de la Gran Piedra de Molino. Shalom a la elección. Right, que Shalom significa paz. A ustedes, hermanos sinceros y pocas hermanas. Esto va a ser algo breve. Un poquito de información sobre la película que acaba de salir en julio 4, o el 4 de julio, que se llama Sound of Freedom, el sonido de libertad, que es una película que se trata de niños siendo secuestrados. Y esta película no fue creada para el propósito de ayudar a niños que no sean secuestrados, sino que esto fue utilizado por Esaú, el llamado hombre blanco, para causar un tipo de pánico, right? Y extraer emociones de esta gente, del público, para buscar una solución. Ok, porque aquí, si no estoy incorrecto, dijeron que como 1 millón de niños son secuestrados cada año, que quizás no hay una buena posibilidad que es mucho más que eso. Ya saben cómo Esaú hace las cosas, te da un número bajo siempre. Nunca te va a decir la verdad. Y como estaban diciendo los hermanos, esta película va a extraer estas emociones del público y la gente va a buscar una solución. Y nomás mirando este TikTok, no sé si está en inglés, dice: estaba obsesionado en cómo esta película salió y cómo esta gente que sacó esta película todavía están vivos. Y luego miré este comentario inocente. Dice, este comentario era de una madre que miró la película y dijo: yo estoy en acuerdo con este comentario de la película, que mencionó micros ayudarían a evitar todo esto. Yo voy a chipear mis niños. Y luego el individuo que sacó este comentario, luego pensé, ese es el plan. Identificación digital y CHIPS. Ese fue el plan detrás de esa película. No para exponer. Al mismo tiempo, esto expone los élites, lo que siempre han estado haciendo con nuestros niños. Ok, los niños israelitas, right? Los llamados morenos, latinos y nativoamericanos, porque Esaú, él no le importa a estas naciones. Sus hijos no son de valor. Ok, los que quieren secuestrar son los hijos y hijas de israelitas. Ok, este fue el plan de esto, porque este comentario no fue el único. Hay muchos padres que van a buscar microchipear a sus niños. ¿Para qué? Para que no sean secuestrados. Para que no sean sacrificados en rituales por las manos de estos élites. Pero cuando este TikTok
y no, este vato hizo su tarea. Uno de los vatos, a ver, ¿cómo se llama? Right, so este vato se llama Tim Ballard. Y Tim Ballard es un... A ver. Right, este vato Tim Ballard es un productor ejecutivo de esta película. Right, so vamos bien brevemente, vamos a Sound of Freedom. Right, esa es la película que este vato ayudó a producir. Right, como expliqué, se trata de niños siendo traficados o secuestrados. ¿Para qué? Para el uso de estos élites. So este vato, right, Tim Ballard es un productor ejecutivo que, como lo miran aquí, tiene una corbata con símbolos de los masónicos. Ok, y resulta que también este vato pertenece de la secta los Knights Templar, que es una rama de estas diferentes sociedades secretas. Ok, como miran, tienen el símbolo de la cruz. Ok, lo llaman la cruz de Jerusalén, right, que es un símbolo de estos Knights Templar, que yo no voy a entrar profundo en eso. Ustedes, hermanos, pueden buscar esa información. Ok, pero esto te enseña que los que crearon esta película son parte de los élites. Los élites empujaron esta película. No crean que fue unos pocos hombres valientes que quisieron exponer la corrupción de este gobierno. Es pura fucking paja. Todo esto fue creado ¿para qué? Para que la gente busque una solución. Y esa solución es que el micro. So, hay un poquito más información, right? So, hay un programa que se llama... let me see. Ya aquí lo tengo listo. Chequen esto. Se llama Programas de Identificación de Niños Masónicos. Y en inglés... what the fuck? Oh, yeah, perdón. Right, so en inglés, todo esto... ¿Cómo se llama? Damn. Right, en inglés, estas diferentes letras constituyen la palabra chip. Right? Que chip... right, nomás voy a poner chip. Right? En Google y chequen lo que va a salir. Hay unas papitas que eso se llama un chip. Pero miren esto, man. Un micro CHIP. Un chip. Right? Chips. Y aquí lo tienen. Y aquí lo tienen en tu cara, chip, right? Que significa Child Identification Programs. CHIP. Chip significa eso, ¿ok? Más que en español cambia un poquito. Dice, los programas de identificación de niños masónicos, CHIP, son una iniciativa benéfica de las logias masónicas de América del Norte para ayudar en la identificación y recuperación de los niños desaparecidos. Right, bullshit. Los programas CHIP reciben apoyo monetario a nivel de Grand Lodge y cuentan con voluntarios de
logias subordinadas, así como por agentes de la ley y profesionales dentales. Los programas CHE permiten a los padres la oportunidad de crear un kit de materiales de identificación para sus niños de forma gratuita. El kit contiene una tarjeta de huellas dactilares, una descripción física, una cita o una cinta. Right, dice, ¿dónde estamos? Una cinta VHS, right, ese cassette para jugar a películas. Un disco de ordenador o un DVD del niño, right, que toda esta es tecnología vieja, right. El nuevo identificación va a ser ese chip. Un disco de ordenador de un DVD del niño, una impresión dental y una muestra de ADN. El propósito del kit es proporcionar información crítica al público y las fuerzas del orden en caso que se denuncie la desaparición de un niño. Bla, bla, bla. Right. Y aquí tienen el sitio. Right. My chip. So esto. Right. Y aquí te dicen las cosas que van a usar para identificar ese niño si desaparece. Well, el nuevo sistema va a ser esto. ¿Ok? Esto es lo que te va a identificar tu niño. Y padres ya, shit, cayeron por la trampa. Como este comentario. Dice, este vato, compartió este comentario de una madre. Dice, que dijo la madre, yo estoy en acuerdo con el comentario de la película sobre microchips que ayudarían a evitar todo esto. Yo le voy a poner un chip a mis hijos. Right? Ese fue lo que querían que estos right, eso es lo que querían los élites de esta gente de vibración baja. O que es otra forma en cómo van a, ¿qué es la palabra? Van a sacar ya saben, la marquita de ya saben. Ok. Fuck it. La marca de la bestia. Si me lo bajan, fuck it is what it is. Alright, so, un poquito de información que hermanos compartieron. So, esta película está haciendo su propósito. Right? Sound of freedom. So, Koholoyamla Yahabashim Shai.